What's up mga kapasaway? Binatibay, ari naman taho katahom. Perfect! So, ang aton nga pag-istoryahan subong parte kay Nunoy, no? Latibay si Nunoy naman ang pangalan. Okay, si Nunoy, mo niya. Si Nunoy, 7 ka tuig nga bata, okay? Di gimpasugta na sa iyang nanay nga magwa na makadto sa syudad, sa mga kadto sa syudad, kaya ang balay nila suludlon lilayo do katubuhan pa maagi ka pati ang eskwelahan nila dira sa ilang baryo may eskwelahan tidira na sa eskwela o isa kadto sa syudad tigi pasugtan na sa maglakad sa syudad. Okay, ti uso pa to sa mundo, wala pa to yung mga salakyan sa una, mga karabaw pa to yung mga service nila kag mga kwan kabayo baka mga amo nang ginasakyan nila kadto sa syudad. Ay, bilakibay! Perfect! Si Nunoy aga pa nagbugtaw kay mangumpra sa kuno gisugo si nanay nga mangumpra na. Okay, ipasugta na sa akin tungod nga Nunoy, itungod nga 7 ka nakatuig kabalo ka na kuno nung himuon mo. Okay, pasugtan ta na ka magkadto sa syudad. Mamakal ka to ari listahan o lista ko. Lista lugos nanay saligan sa ni nanay misalig na. Gago! Perfect! Kaya mo na to. Si Nunoy naglakad na. Dala sa listahan. Natibaya. Gausoy na sa nga gausoy. Lakat mo na o. Pagkado sa syudad. Saan naglalakad sa? May nakita sa unhan. Kumbinto. Simbahan. Kita sa sang simbahan. Dason. May ara. Sa simbahan sa kilid. May ara nga CR banyo. Binatibaya. What? Ti sang kalakad sa ti sinunoy way kumuaw sa kalibutan ti kakadto sa syudad. Ti kakita sa mga madre kag padre. Nakibot siya nga ang madre nga mas panabon niya sang ulo nga kasi ang nakita niya ni Nunoy ang mga bayi wala yaga panabon ti sa bag-o lang sa kita madre bilatibaya. Tiga lagi sa curious gid si Nunoy kung ano na ang madre ngina ginpalapitan niya ginlantaw niya ano kay na may nagwa nga madre sa simbahan nag-CR bilatibaya to na. What? Si Nunoy si Nunoy nagsaka sa babaw sang atop sa CR bilatibaya nang lingling si Nunoy. Gago! Sa paglingling ni Nunoy, duwala sa may nakita kay si Piret mo, girls kag boys. Dito sa girls nga atop, dito sa nagsaka kag naglingling. Ti ang una nga madre, hubin pa nga madre, bugin na tao yahon sa lingling, yahon sa pangita kung diin. Kaya kadamo sang banyo, damo sang basin. Ti yahon sa pangita ko sa diin lamping nga basin nagsulod ang madre nga to, nga do kagwapa sa to, kabuti pa si Nunoy. Pitop lang nga tuig na, gana. Gago! Bilatibaya. Tiyan mo to. Curious kasi si Nunoy magkita sang kuan. Sang tsura sang madre. Okay. So, sa yawan sa lingling nga lingling, way si Nunoy kabalo nga ang ginabantayan niya giling nga ang ginapangita ay giling nga madre nga nangihi. Nakagwa na. Bilatibaya. Ay, bilakibay! Perfect! Ti so nakagwa na, may nagbulos naman nga madre. Tigulang bilatibay. No, sige ga po pangita ko din dampi ni siya nga CR. Bo na timingan gin nga paglingling ni Nunoy mo no. Na kita anya gid ang madre nga tigulang. Batin paano mo ba ang tigulang kay sa babaw ulo na makita ang balin Nunoy ay ari na sa. Ari na sa. De anong tanda kay si Nunoy nalingaw sang lingling yawon di sa lingling nga lingling kapangi ang madre bilatibay ang atop na rusdak. Gago! Puta, pag rusdak sang atop si Nunoy nagtupagit mismo sa tupang sang madre nga kapangihi. What? Bilatibay nakibot ang madre. Pagtupa ni Nunoy pak
Ang Madrid nag-imot, ay, sino ka? Sino ka? Si Nonoy. Na-shock man, bilatiba. Si Nonoy. Agi na bali Nonoy. Ako ang imong nga guardian angel. Yung pamangkot sa Madrid. Nga, wala ka pakpak. Sabat ni Nonoy. Kay piso pala. Kay piso pala. Kay piso pala. Gago! Buisit. Nga, may pakpak. Kay piso pa lang. Yun. Ay, so madamang salamat sa pamati, no? Sa wala pulos ng storya, no? Perfect! Bilatibaya. Ay, bilakibay! Perfect! So, mang-wash out na kita, no? So, hari na ginahulat sang tanan, no? So, tungod nga lawig ko nga wala ka obra sang video, kay tungod nga ging quarantine ko, tingbon ko, no? Ang mga nagpa-wash out. Kag kadamo-damo, mga pila ka milyon ang nagpa-wash out, hindi ko naisip. Perfect! So, nakitaan ko lang, no? Pasensya gid, pero tanan nakita ko man na tanan yung comment na notify man ko na. So, madamo gyud salamat sa inyong pagsuporta. So, i-wash out ko daga ni Anay si Gian Panaligan, Chester Olvido, Liomar Sasisang, Maaw, Bubilatibay, perfect, taga Maaw, kay Joseph Carl at Jensa sang Kabangkalan, Bokotahum, Shadow Kalayo, perfect, okay, Agasan Family, dira sa Himamaylan, no, kag Imkor, Binalbagan, Baw ka perfect, nada kay barato, nada ang mga motor, dahil makuha ko dahil sa dason, okay, perfect. Okay. Leo Cabahog, John Rex Escorial, Verna Flores, Arnel Remolado, Frit Claudio, kay Jocelyn Cobrador, kay Gino Cobrador. Baw, mga kubragit manusikin. Kung sino man ang maka-comment sa sininga video, amo nang idraan na ko masugod mang wash out, ilista ko ng mga pangalan magpa-wash out sa sininga video. Okay? Perfect. So, maraming salamat. See you in my next story. Bye.